Jõuludeks valged ma sooviksin lund, rahu ja lõõgastust mõnusat tund. Süüa ja nautida maitsvat ning head, käiks kord saunas ja jahutaks pead. Kino on samas, nüüd vaataks veel filmi. Mugavas poosis ma avasilmi, Viimsis või Saaremaal kaugel ju poleks. Plaan ei peakski, vaid lihtsalt oleks. Lõõgastavaid pühi, soovid Tallinn Viimsi spa.